Lectio epistole beati Pauli apostoli ad colossenses. Fratres, induite vos sic ut electi Dei sancti et dilecti, viscera misericordiae, benignitatem, humilitatem, mansuetudinem, longanimitatem, supportantes in vicem, et donantes vobis simsis, si quis adversus aliquem habet querelam. Sicut et Dominus donavit vobis, ita et vos, super omnia autem menc, caritatem, quod est vinculum perfectionis. Et pax Christi dominetur in cordibus vestris, ad quam et vocati estis in uno corpore. Et grati esto te. Verbum Christi habitet in vobis abundanter, in omnis sapientia docentes, et commonentes vos metimsos psalmis, hymnis, cantici spiritualibus, in gratia cantantes in cordibus vestris Deo. Et omne quodcunque facitis in verbo aut in opere, omnia in nomine Domini Jesu, gratias agentes Deo Patri per ipsum. Mulieres, subdite est tote viris, sic ut oportet in Domino. Viri, diligite uxores, et nolite amari esse ad illas. Filii, obedite parentibus per omnia, hoc enim placitum est in Domino. Patres, nolite ad indignationem provocare filius vestrus, ut lampus illo animo fiant. Verbum Domini, Deo gratiam.